kadom don marletum iletum Karbi Jutang alun temu kacharli ji aphan iletum aphan nonpenke Karbi yang long autonomous council pen school sami nai pupi pon tanglo lasi iletum la bangso school long koson si kacharli dun po la bangso puthak le pini chethan ponona lasi iletum ajak kiding pen dipu arong supia long luru langso long setame Karbi Traditional Music Culture and Research Institute bu ing pusi labang so di malong ki ong dung ari soi jang atum Karbi aceng ki tipen ceng lok Karbi Lunbarim lapen kilun ke kan kaprek Karbi itu aJutang long kecerap lo koson an kacharli ajak ding kluipen kacharli atum tek peme ceng tip tum tame duhui di kemantang pen kaprek keman do piglo lapen alang litum non along kaprek non council pen kang putu halabang so Karbi Traditional Music School pulang tami alang litum si tanbang asai long pon bom lu lasinon labang so pora hud ni dinal tuman isi Birta Keme na tan pon je bang galalo peneng asengkan mate nikan surhini ra ingkoi lapen nikan surhini ra ingkoi ra isi apharman ile tum kacharli dunlongji aphan mate labang so Karbi Jutang aputhak kacerap lok jasemet lun temo kitip keteng kerot kardeng lai hui kacharli longji aphan ile tum aphan Karbi yang autonomous council pen mate art and cultural department pen seta mi ile tum aphan prek jam adi malong labang so aSchool nai pupi pontang lo lake ile tum langdam sinang boka jana long mate inghan langso pusi pulo lapen hawar ke hat long setame dolo lapen ke hamren nol arong supi long setame dolo lapen dipu long setame mate lapom hejong ni lagi pu Karbi Traditional Music Culture and Research Institute lur langso long setame peneng asengkan aphan labang so amen ke chethap alu pipon bom tang lo lasi nang le tum same bangso war sai channel tha nili puthot rui thupo dipualong Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pualong lur langso long setame men ke chethap war sai pipon bom lo lapen ke Karbi Traditional Music School pu hala inghan langso mate bokajan long setame mate bokajan asap division pusi pulo adi ma bangke nale tum Birta te longji dak hanjang langso long tahai lapen hamren along setame bilo lapen ke hawar ke hat long setame bilo lasina le tum hala bangso aputa kacini klar da kacini ya pan non lila aber long kipi a phone number long nale tum Birta lo te nale tum long ponik po lasila bangso war sai tum endun vek langji lapen nale tum kacharli jong kali nale tum aphan puthot council pen setame ki untang tum phan mangke war sai pipon bomji lasi nale tum labang so war sai chuan iktha nale tum Paderdepin be alang tum humri ra kopi ko sonasi ke nangji manal tum humri non lapen nale tum men chethap dun iktha anam jum hek tahai penengke hala COVID-19 a joini ke ong dung ason ke pajum pon dolo lasi nale tum same Paderdepin ben humri dun non il tum Karbi Jutang jibat anso se pengconang lapen tum Karbi kheita khegang thim pu il tum chipulo nang lasi uwi mi tum cerap cetu dun lang lasi nangli kacharli nili kacharli ke lake khe phan ake milu busi nili mathadam lasi kado go phan tam labang so Birta Keme tham pen nili ning arong piglo nal tum phan labang so chethan long lasi kado go phan tam nili hen pen ning sama kadom puthot chipajir thelo kadom